aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmasını seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten mübarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bugün, inşallah, bizim programmamıznıñ mevzusı İrfan radiosı aqqında biz, inşallah, laf etecekmiz. Bilgenimiz kibi, aprel ayınıñ on beşinde Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından tantanalı bir şekilde İrfan radiosınıñ açılışı olıp keçti ve o zamandan berli İrfan radiosı diñleyicilerni meraqlı ve eñ esası faydalı rubrikalarnen ve programlarnen yarıştıralar. Bunıñ içün, inşallah, bugün biz İrfan radiosı aqqında söz yürsetecekmiz ve bugün programmamıznıñ musafiri, İrfan radiosınıñ alıp barıcısı ve aynı zamanda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Alime oca Abdulmeinova bulunmaqta. Selâm aleyküm, Alime ocam. Aleyküm selâm. Programmamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İnşallah, bugün biz İrfan radiosı aqqında söz yürsetecekmiz ve menim birinci sualim şöyledir, asılında İrfan radiosı asıl ğayesi nedir, ne zamandan berli çalışmağa başladı ve şimdiki zamanğa qadar böyle nasıl rubrikalar ve programlar mevcut? Aslında, aytqanıñız kibi, aprelniñ on beşinde açılğan böyle tantanalı şekilde, amma evelden de yayınlar ola edi. Soñra ise eñ böyle birinci ğayemiz insanlarğa faydalı ola bilmek. Yani bu radiomızda olğan er bir programma, er bir böyle yayın insanlarğa faydalı ola bilecek şekilde ve Allahnıñ rızasını qazandıracaq böyle programmalar. Yolbaşçısı ve İrfan radiosında böyle müim bir yerde olğan insan Anvar bey, o ise Allahnıñ rızasını qazana bilecek programmalar yaratmaq ve insanlar diñlegenlerinde özlerine ve ömürine Allahnı tanımağa yardım ete bilecek bir programmalar qoymaq. Ondan başqa, böyle, nasıl aytayım, başqa ğayeler ise FM diapazonğa çıqmaq ve bütün dünyağa meşur olmaq, dünya mukâfatlarını qazanmaq kibi ğayelerimiz bar. Yazılma şeklinde devam etken farqlı insanlar böyle din tarafından ya da başqa saalardan olğan belli olğan insanlar ise güzel bir programmalar yazğandırlar. Ve o programmalar er kün ya da aftada bir qaç kere çıqa ve ondan başqa tekrarlarını da diñlemege mümkün. Ve olarnıñ oquğanları ve ömür içinde olğan tecribelerinen paylaşalar bizlernen. Ve men belesem, bu büyük bir nimettir. Ve, meselâ, şimdiki vaqıtta İrfan radiosında ellige yaqın programmalar bulunmaqta. Yani ellige yaqın insanlar kelip yazılalar ve özünen güzel bir şeylernen paylaşalar. Ondan başqa bir çoq böyle insanlarnı inkişaf ettirecek programmalar da bar. Bunıñ aqqında belki daa da ileride añlatırım. Meselâ, şimdiki on beşinci oktâbrde bizde İrfan radionıñ yarım yıllıqnı böyle qayd etecemiz. Bu yarım yıl içinde neler yapıldı, nasıl ğayelerge ulaştıq ve on beşinci oktâbrde biz İrfan radiosınıñ yarım yıllığını qayd ettik. Ondan başqa böyle bir ediyeleme kibi bizim içtimaiy ağlarımızda böyle bir rozıgrış kibi bir şey keçken edi. İse anda güzel ediyelerni alğan insanlar oldı ve Biz, meselâ, bu programmalarnıñ neticelerini bu künde daa da özümiz içün belirledik. Maşallah, ardı gür olsun dep aytamız, çoq sağ oluñız. Ve şimdi biz, sayğılı teleseyircilerimiz, İrfan radiosı aqqında keliñiz pek meraqlı bir leyhanı seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün biz siznen Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından açılğan İrfan radiosında bulunamız. Endi İrfan radiosı altı ay devamında Qırım musulmanlarını meraqlı ve eñ esası faydalı malümatlarnen ve yayınlarnen quvandıra. Bizler içün bu vaqia kerçekten de pek müimdir ve inanamız ki, sizler içün de öyledir. Ve bugün, inşallah, biz İrfan radiosını ziyaret etecekmiz. İşte bu İrfan radiosınıñ studiyası, mında alıp barıcılar öz diñleyicilerini meraqlı yayınlarnen quvandıralar. Selâm aleyküm! Aleyküm asselâm. Aleyküm selâm. Qırımda İrfan adlı yañı musulman internet radiosı açıldı. İrfan radiosı Qırım musulmanları diniy idaresi desteginen öz işini başladı. İrfan radiosı İslâm dini aqqında malümat bergen ve musulmanlarnıñ hayat tarzını ifade etken radiodır. Yayında çıqqan ellige yaqın çeşit programmalar diñleyicilerimizniñ farqlı meraqlarını memnün qaldırır. Cuma hutbeleriniñ canlı yayınlanması, İslâm dininiñ temelleri, İslâm tarihı aqqında malümat bergen, qırımtatar, ingliz, arap tillerini ögretken yayınlar, Qırımnıñ ziyaretke lâyıq yerleri ve umumen turizm aqqında ikâye etken rubrikalar. Sahabeler tarihı, meraqlı faktlar, ilim ve tehnika yañılıqları, eñ aktual ve operativ haberler, balalar içün masallar, ruhiyatçılar tevsiyeleri, meraqlı subetler, qırımtatar ve rus tillerinde edebiy eserler, bularnıñ episi İrfan radiosınıñ yayında. Yayınlar esnasında, elbette ki, dinimizni şereflendirgen qırımtatar, ingliz, arap, türk tillerinde İlâhiyler de yañğıranmaqta. Radionıñ maqsadı, Qırım musulmanlarını birinci közde tutıp, öz dinini, öz kulturalarını, öz adetlerini daa añlaşılır alğa ketirmek içün mütehassıs insanların öz tecrübelerini paylaşmaları, dinni ögretmeleridir. İrfan radiosı dinimiz aqqında faydalı, aktual malümat ve bilgilerni almaq imkânıdır. İrfan radiosını onlayn şeklinde Qırım Müfti Diniy İdaresiniñ saytı vastasınen diñlemek mümkün. İrfan radiosı, özüñni tanı. Acaba altı ay devamında neler deñişti? Diñleyicilerni başqa nasıl meraqlı yayınlar bekler? Episini ögrenecekmiz. İrfan radiosında ellige yaqın farqlı saada insanlarnı bilgilendirgen yayın mevcut. Olarnı em rus, em de qırımtatar tilinde diñlemek mümkün. Misal olaraq, şimdi biz Sual-cevap yayındamız. Bu yayın çerçivesinde Remzi oca Kürtdede ve Aliye Seferşayeva Qırım musulmanlarını qasevetlendirgen suallerge cevap bereler. Bu yayın diñleyiciler tarafından pek aktual ve insanlar er zaman öz suallerini bermege aşıqalar. Başqa yayınnıñ adı Fikir incisi ve onıñ alıp barıcısı istidatlı Raim oca Gafarov. Çoq beklengen Radio İrfan internetten yañğırasın, Saba, gece, kündüz, er an milletimi quvandırsın. Añlatacaq çoq şeyler bar, o evelâ Allahnı añlatsın, Yüreklerde yaşansın baar, din yolunı aydınlatsın. Çünki aslında irfan bu demek, irfan, Allah yolunı közetmek, irfan, doğru yolda ketmek, Allah rızası içün sevmek. Aynı zamanda Raim oca başqa yayınlarnı da alıp bara ve olarnıñ hususiyetleri aqqında ocamız şunı ayttı. Endi bir qaç rubrikanı alıp baramız, qolumızdan kelgeni vaqıt, boş vaqıt tapqanımız vaqıt. Eñ birincisi, tabiy, bizde İslâm ve adetlerimiz. Anda bizim adetlerimiz ve İslâm tarafından, yani onları desteklemege tırışamız, çünki kerçekten baqamız vaqıt, bütün bizim yapqanımız adetlerimiz, qartbabalarımızdan kelgen soyları, olar tabiy ki İslâm temelli olğanı içün, işte onı insanlarğa añlatmağa tırışamız. Bu yanında tabiy bu Fikir incisi degen bizim rubrikamız bar radioda, anda da işte şiirler oqula, anda da şiirlerimizi oquymız. Bunıñ yanında işte daa ziyade böyle balaçıqlarğa yönelik aytma mümkün, büyüklerge de yönelik. Bu küçük, kiçkene sureler bar, üç, on tane kiçkene sure, onlarnıñ da işte tefsirlerini añlatamız, çünki onlarnıñ hikâyeleri pek güzel. Onlar da şimdi ayrı bir rubrika olıp, onı da çalışamız. Til baylığımıznı keliştirmek içün diñleyicilerge Söz baylığı adında olğan yayın ve onıñ alıp barıcısı Dilâver Kurtmulayev yardım ete bile. Bu yayınnıñ hususiyeti aqqında yaş alıp barıcı şunı ayttı. Ya avtor i vedushchiy programmı Kopilka slov. Moya programma o tom, çtoby lüdi uveliçivali slovarnıy zapas slov. Bütün bu iş küçlü ve birlik bir taqım tarafından kerçekleşe. Radio İrfan leyha çerçivesinde otuzğa yaqın insan çalışa ve öz güzel isseni qoşa. Bu sevaplı işte er kes, alıp barıcılar, muarrirler, ses rejissörı ve başqaları öz müim qatqını qoşalar. Bütün yayınlar mıtlaqa ses rejissörı tarafından temizlenip azırlana. Bu iş İsmail Ermambetov tarafından kerçekleşe. İsmail bey öz işi aqqında şunı ayttı. Мы записываем людей, у которых мало опыта, либо его совсем нет. Но с другой стороны, люди читают искренне и от чистого сердца. И слушатель это чувствует. İrfan radiosında er bir diñleyici özüne yaqın ve sevilgen yayını seçe bile. Radionıñ kuratorı Anvar Tuşakov altı ay devamında kerçekleşken iş aqqında şunı ayttı. Мы появились пятнадцатого апреля, нам уже полгода, мы такой вот свежий, но уже, так сказать, устоявшийся проект, который находится в стенах замечательного Духовного управления мусульман Крыма. Значит, э, за полгода мы уже смогли поднатореть, стать опытными, э, увидели свои какие-то слабые стороны, э, значит, усилили свои сильные стороны. Мы открыли небольшие маленькие филиалы нашего радио. Мы открыли звукозаписывающую комнату в Азовском медресе. Также мы имеем некоторые студии на дому. Многие у нас авторы пишутся прямо дома, не выходя из своих, так сказать, домов. Вот. Что, кстати, очень интересно, потому что человек именно находится в родных стенах и может записывать такие вещи уже с другим маленьким, маленьким настроением. Мы перед собой ставили ряд различных целей. К счастью, многие из них мы достигли, но некоторые еще находятся в процессе. Поэтому у нас есть еще потенциал, и мы надеемся, что мы сможем раскрыть его в ходе дальнейших работ. Radionı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ resmiy saytında ve onlayn şeklinde diñleye bilesiñiz. Ayrıca, içtimaiy ağlarda Instagram saifede İrfan radiosına da abune olıp, soñki haberlerni ögrene bilesiñiz. Alime ocam, siz de evelden ayttıñız ki, Anvar beyniñ de radio, İrfan radiosına büyük bir qatqısı bardır, amma afsus ki, bizim programmamız Qadınlar alemi programmasıdır ve bizim musafirlerimiz sadece O kelmege pek qadınlardır. istey. Biz ondan mıtlaq bir intervyu alırmız, inşallah. Ve şimdi siz bizim suallerimizge inşallah cevap bereceksiñiz. Ve menim sualim şöyledir, asılında İrfan radiosında insanlar nasıl programmalarnı diñley bile? Birinciden men özüm programmam aqqında azçıq aytmağa ister edim. Menim programmam Meşur sımalar, yani Выдающиеся личности degen bir programma. Aftada eki kere çıqa, şimdi onıñ reklamasını da yaparım. Ebet, ebet, mıtlaq. Aftada eki kere çıqa ve bu programma çerçivesinde böyle meşur dünyanıñ ketişatında olğan meşur insanlar aqqında aytamız. Olarnıñ yani yaşağan Ve nasıl ğayelerge ulaşqan şeylerini böyle muzakere etemiz o programmada. Olarnıñ içinde em alimler, em güzel şeyler yapqan ya da topraqlarnı feth etken insanlar da bar. Ve elbette ki, meşur insanlar bizim içün ne içün emiyetli, nasıl peyğamberler olğanı kibi, insanlar er vaqıt bir kimsege oşamağa istey ve eger biz o meşur insanlarnıñ ömürlerini bilsek, Ve olarnıñ, yani yapqan şeylerini bilsek, belki de olarğa oşamağa tırışırmız ve olarnıñ yapqan şeylerini yapmağa tırışırmız. Ve bu pek müim bir şeydir. Onıñ içün de em qırımtatar olğan meşur sımalar, em de dünya boyunca olğan meşur sımalarnı aytamız. Meselâ, bu bir programma aftada eki kere çıqa, ondan başqa tekrarları da ola. Tilnen bağlı programmalar bar. Bu pek güzel bir şey. Ne içün? Çünki tillerni bilmek, ne qadar sen tilni bilseñ, o qadar insansıñ, dep aytalar. Eñ birinci bu radioda bizim ana tilimiz dersleri ola ve böyle pek qolay bir şekilde, insanlarnıñ añlaya bileceği şekilde programmalar keçe. Nasıl körüşmek, nasıl musafirlerni kütmek, çoq-çoq mevzular aqqında programmalar bar. Tilnen bağlı Qırımtatar tili eñ qolay degen böyle bir programma. Soñra arap tili, bu Quran tili böyle daa da tafsilâtlı eger aytsaq, anda arap tilini bilgen alıp barıcı, o da pek meraqlı, böyle güzel şekilde añlata. İnsanlar, yani men şahsen özüm diñlegenimde, özüm içün pek yañı sözlerni alam ve o oca aytqanında bir qaç kere tekrarlay ya da farqlı şekillerde suallernen añlata, güzel ola. Ve endi daa da güzel bir dünya boyunca böyle pek, nasıl aytayım, aktual bir til, bu ingliz tili. Bu programmamız pek de çoqtan da peyda olmağan, amma Yaqında bu şeyni açtıq. İngliz tili, o da ingliz tilini güzel bilgen bir ocadan añlata. Ve anda da farqlı böyle em de diñlep aqlında qalacağı bir şekilde atasözleri ya da nasıl biz bilemiz, olarda er şey bizimge köre doslovno böyle bir tercime yapıp olamayıq. Amma o ise bizge daa da böyle güzel şekilde bunı añlata. Ondan başqa daa da diniy programmalar çoq bar. Quran-ı Kerim vaqtı, ocalarnen farqlı subetler, psihologiyadan bağlı subetler, Zeynep ocanıñ subetleri anda. Soñra daa da güzel böyle Söz baylığı degen bir programma. İnsan bazen bir şeyni ifade etmek istegeninde sözler tapıp olamay ya da bazen, meselâ, bir şeyni añlatasıñ, manasını isteysiñ añlatmağa, amma onıñ bir sözü bar eken. Bu ise bizim programmamızda er kün diñlegeninde, meselâ, tek anda İlâhiy degil de, tek diniy subet degil de, yañı bir söz ögrenesiñ. Bu tek diniy terminler degil, başqa terminler de içinde bar. Bunı bizge daa da, yani güzel aşlamaq içün, aqlımızda qalması içün. Ondan başqa daa da, maña köre pek güzel, çünki insan bazen unuta kün içinde zikirler etmege, yani Allahnı añmağa. Anda sayğılı ocamız zikir, yani farqlı dualar ve zikirlerni er vaqıt ayta. Pek güzel. Onı böyle bir qaç kere diñleseñ bile aqlıñda qala bilecek bir şekilde. Ondan da başqa namaznı hatırlatacaq ezan er namazda. Elbet. Er namazğa sen radionı diñlegende tek Allahnı unutıp da namaznı qaldırma dep, yani böyle bir ezan ola, soñ farqlı yayınlar, ilâhiler, qırımtatar yırları Ve vatan, vatanperverlik duyğularını uyandırmaq içün böyle aytayım. İlâhiler, bizim qırımtatar ilâhilerimiz, türk ve arap yañı böyle aktual naşidler degenimiz kibi böyle. Aslında diñlemege pek meraqlı, sıqıcı degil. Yani bir çoq insanlarnıñ eger ifadelerini böyle diñlesek, pek çoq insan begene, çünki kün içimizde bazen bir şey yapamız ve neni diñlemege, nasıl daa da faydalı keçirmege bilmeymiz. O arada radionı eger qoysañ, em diniy suhbet diñlersiñ, em yañı söz ögrenersiñ, em başqa tilni ögrenersiñ, o qadar şey bir radionıñ içinde. Pek güzel ve pek meraqlı, Allah yardımcıñız dep aytamız. Biz mıtlaq subetimizni devam etecekmiz. Faqat şimdi, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Biz sizni can yürekten bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamızda selâmlaymız ve bugün bizde sekizinci dersimiz kerçekleşecek, inşallah. Bugünki dersimizniñ mevzusı sekte. Sekte, bu Quran-ı Kerimde bazı yerlerde körüngen böyle bir kelimedir, kelimelerniñ astında yazılğan bir böyle kiçik bir kelime, sekte. Ve bu kelime kelgen kelgeni vaqıt biz bazı sözlerni böyle deñişik bir şekilde oqumağa kerekmiz. Ve bugün, inşallah, dersimiz çerçivesinde onı ögrenecekmiz. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, sekte kelimesi Quran-ı Kerimimizniñ dört ayette keçmekte ve biz şimdi bu kelimelerni ögrenecekmiz. Misal olaraq, biz şimdi Kehf suresiniñ ve Qıyamet suresiniñ Kelimelerge baqayıq. Körgenimiz kibi, böyle bir ayetimiz devam etmekte ve bir kelimeniñ astında sekte kelimesi kele. Ve biz bu kelimeni oquğanımız vaqıt ve sekte kelimemizni körgenimiz vaqıt mında nefesimizni toqtaymız ve eki saniye toqtap devam etemiz. Yani nefesimizni almayıp oqumağa devam etemiz. Şöyle oqunıla, misal olaraq, İveca, qayima, yani biz mında nefesimizni toqtaymız, yani oqumağa toqtaymız ve nefes almayıp oqumağa devam etemiz. Misal olaraq, Qıyamet suresinde bizde de böyle bir vaziyet kelmekte, sekte kelimesi kele ve biz bu kelimeni şöyle oquymız, Ve qıyle min raq. Yani biz mında toqtaymız, bir-eki saniyege, soñra ise nefesimizni almayıp, biz oqumağa devam etemiz. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, biz qalğan eki misallerimizni ögreneyik. Bizde Yasin suremizde ve Mutaffifin suremizde kene de sekteynen bağlı eki kelime keçmekte ve böylece biz şimdi olarnı oquycaqmız. Misal olaraq, er zaman biz Yasin suremizni oquymız ve bu mubarek suremizde kene de sektenen bağlı bir misal bar. Ve şimdi biz onı ögrenecekmiz. Mında biz köremiz ki, şu kelimeni biz sektenen oquycaqmız ve oquymız, Mim marqodina hâzâ. Yani mında biz toqtadıq, nefesimizni almadıq ve oqumağa devam ettik. Böylece biz endi bu kelimeni doğru bir şekilde oqudıq. Ve ekinci misalimiz şöyledir, Mutaffifin suremizde bizde kene de sektenen bağlı bir misal mevcut ve biz bu kelimeni şöyle bir şekilde oquycaqmız, Kella bel ran. Yani mında toqtaymız, nefesimizni almaymız ve devam etemiz oqumağa. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, sekte qaidesi şöyledir, yani eger bir kelimeniñ astında kelgen olsa, biz bu kelimeni oquymız, bir-eki saniyege toqtaymız ve nefesimizni almayıp, bu kelimeni oqumağa devam etemiz. Böylece, Quran-ı Kerimimizde sektenen bağlı dört kelime mevcut ve biz eger olarnı doğru bir şekilde oquğan olsaq, pek güzel olur. Böyleliknen, biz siznen kelecek programımızğa qadar sağlıqlaşamız. Körüşkence, sağlıqnen qalıñız. Alime ocam, pek güzel bir şekilde bizge añlatasıñız, kerçekten de pek acayip radioñız bardır, Allah yardımcıñız olsun dep aytamız. Ve menim şimdi şöyle sualim peyda oldı, aslında İrfan radiosı aqqında tafsilâtlı malümat biz qayerden alıp olurmız? Aslında, eger radionı diñleseñiz, anda er şey tafsilâtlıca añlatıla. Amma bazen, meselâ, er vaqıt bekim yapmağa imkân olmay. İçtimaiy ağlarda, bütün içtimaiy ağlarda bizim resmiy sayfalarımız bar, Instagram, Vkontakte ve Feysbukta. Eger abune olsañız, anda bazen anonslar çıqa programmalarımız aqqında, ne vaqıt nasıl programma olacaq ve anda bazen qısqaca programmanıñ bir qısmı ola bile, yani O yerde de bizim alıp barıcılarımız da ola bile, yani kimdir, meselâ, o alıp barıcılarımız, bazıları ise diniy idaremizniñ olğan ocaları, ondan başqa farqlı saalarda oğraşqan insanlar, olar da öz bilgilerinen paylaşalar. Olar kimlerdir, meselâ, onı da içtimaiy ağlarımızda Köre bilesiñiz. Anda da, meselâ, programmalarnıñ çıqma vaqtı da ola ve böyle canlı yayınlar, hutbelerden de anda da mümkün körmege. Böyle daa da bir güzel programmanı evelden añlatmağa böyle aqlımdan çıqtı, Fikir incisi degen bir programma bar. Pek meraqlı, şimdi em içtimaiy ağlarda böyle bir ne qazandı. Qırımtatar yazıcılarımıznıñ şiirleri, nazm ve fikir olarnıñ incileri Böyle añlatıla, em şiirler, em güzel, ikmetli sözler bizim dünya baqışımıznı daa da aça bilecek güzel böyle din, millet içün ve medeniyet içün güzel şiirler. Ondan başqa radio devamında tek sadece ilâhiler ve naşidler degil, yırlar degil de, arada ata sözü ya da arada bizim qırımtatar ata sözü ya da ulu Noman Çelebicihan ve İsmail Gasprinskiyniñ sözleri, olarnı da eşitmege mümkün. Bu da pek müim, çünki bazen diñleysiñ ve aqılıña böyle bir söz kele, onı bir diñlep de yañı bir ibret alasıñ özüñ içün, pek güzeldir bu taraftan. Ve diñlemek içün radionı, eñ müim, bunı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ resmiy saytında, anda kirgenimizde böyle bir sağ tarafında töpede böyle bir işaret bar, körüne bu, radionıñ nesi, basqanımızda radionı diñlemege mümkün. Ondan başqa qolaylı bir şekilde eger telefonda, Androidlerde şimdi diñlemek içün mümkün programmanı yüklemege. Bu qolay, Play Marketten yükleysiñ, pek az nesi bar. Ve istegeniñ vaqıtta kiresiñ ve qoyasıñ. Yani başqa işlerini de yapasıñ, telefonıñda başqa şeylerni de baqasıñ, amma ondan başqa radionı da diñlemege mümkün. Böyle, yani em telefondan, em planşetten, em ya da noutbuk, ya da bilgisayar, kompyuterden bunı diñlemege, atta ki. Şimdiki vaqıtta internet er yerde, yolda ketkende bile, maşinada qolaylıdır. Pek güzel ve pek faydalı, eñ esası. Çoq sağ oluñ, Salime ocam, programmamıznı yaraştırdıñız. Ve İrfan radiosına biz mıtlaq musafirlikke kelermiz ve meraqlı bir leyhanı çekermiz. Çoq sağ oluñız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bugün biz pek meraqlı bir İrfan radiosı aqqında söz yürsettik. Siz de içtimaiy ağlarda abune oluñız, qoşulıñız ve İrfan radiosını er zaman diñleñiz. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.